Айша Кокиева, Сесленув. Кишнеген атларының давушы асырлар төрінден ақмақта. Кең чөллер ашлыққа толушып, атешлі көзлерінен бақмақта. Uzaqtan sadanı eşitip çöldeki koraylar seslendi. Batıdan esken yel kaş sıtıp sızgırıp esuğun kesmedi. Burnuma mis gibi urulsun çöldeki cuşanının kokusu. Gayrıdan temeller kurulsun, tabiat gülçember tokusun. Asırlar törüne dalganda ecdatlar sesini izleyim. Keng çölінен yalnız kalganda kalbimni еллерден гизлейім. Атларының дауышы асырлар төрінден эп ақа. Кең чөллер ашлыққа толушып, асіретлі көзлерінен йол бақа.